Цӏыху гъащӏэм и гугъу щащӏ узыншагъэм и пэ ирагъэувэ щымыӏэу къокӏуэкӏ. Цӏыхур нэхъапэм нэхъ узыншэу зэрыщытами мычэму топсэлъыхь. Узыншагъэм кӏэрыху щӏэхъуам и щхьэусыгъуэ куэд къыхагъэщ, ауэ я нэхъ пажэу къагъэлъагъуэр дызыхэпсэукӏ щӏыуэпсым зызэрихъуэжырщ. Абы къыдэкӏуэу зызымыхъуэжынкӏэ хъунур сыт, тшхым и фӏагъри абы хэту? Арщхьэкӏэ щӏыуэпсым зыкъызэригъэлъагъуэр тшхым и фӏагъым зэрыпегъуэкӏым нэхърэ нэхъыбэжу ди щӏэныгъэншагъэм и зэран къыдэкӏыжауэ къыщӏокӏ. Пшхыр къызжеӏи узыхуэдэр бжесӏэнщ жаӏатэкъэ? Тшхы теухуауэ зихуэдэ дыхъуам егъэгупсысэ, уеблэмэ ар щӏэныгъэр зи лъабжьэ лэжьыгъэ зыхуэхъуаи щыӏэхэщ. Фощӏэ, мызэ-мытӏэу дгъэлъэгъуагъэххэщ а ӏуэхугъуэм теухуа лэжьыгъэ щхьэпэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым зэрыщаублар. Щӏым хэлъ къарур къэкӏыгъэм зэрыримытыжым гу лъатэщ. Ар къызыхэкӏыр къалъыхъури, къагъуэтар кӏэ зимыӏэ лэжьыгъэу къызэрыкӏри ежэжьащ. Абы и щхьэусыгъуэу къыщӏэкӏар щӏым хэлъ микроорганизмкӏэ тхьэмыщкӏэ зэрыхъуар къыхэдгъэкӏауэ щытащ. Ауэдэу щыхъукӏэ зыгуэр ещӏэжын хуейти, дэ ӏэмалу дгъуэтар методикэ щыӏэхэмкӏэ, микробиологие методикэм къэдгъэсэбэпу дэ ди щӏым хэлъ микроорганизмэр къыхэтхыжу, къэтлъыхъуу, я нэхъыфӏыр дгъэбагъуэу хэтлъхьэжыну абы дыкъэсащ. Мис ар къэрал ахъшэмкӏэ проект тхуэхъурикӏи, абы зыкъытпыщӏегъэкъуа, тхузэфӏигъэкӏащ ар нэхъ убгъуауэ цӏыху къетшэлӏэнури, къэтщэхуну, дызэрылэжьэн ӏэмэпсымэ къэтщэхунури, мыбдеж зуплъыхьу щытмэ, плъагъунущ псорикӏ. Аращи, абы нэхъ гъуэгу къыдита. Иджы нэхъ долъагъу, нэхъ дыздэлэжьыну, нэхъ зытеткъузэнур. Зэманым зихъуэжащ, къэралыгъуэм зихъуэжащ, дэ къытпэщӏэлъ ӏуэхугъуэхэр абы теухуауэ зихъуэжащи, проектнэ системэ ӏуэхукӏэ зекӏуэ хъуащ псорикӏ. А проектхэм къэралым къигъэлъэгъуащ сыт ди къэралыгъуэм нэхъ кууэ зыхэлэжьыхьын хуейр, сыт дыздынэсын хуейр, сыт абы къэдгъэлъэгъуэн хуейр жыхуиӏэу. Абы щытщи, абдеж къыщӏэздзэнщ иджысту нацпроект жыхуэтӏэхэр пщыкӏубгъу мэхъу. Абы щыщу пщыкӏузыр нацпроекткӏэ доджэ, адрей нацпроекты для технологий, для технологического направления жери къыдетри, абы ухэплъу щыту щыту щытмэ, плъагъур сыт? Цӏыхугъэм, цӏыхум и узыншагъэм теухуауэ япэрауэ абы пщыкӏузым щыщу тӏур хэтщ, экологиемрэ цӏыхум и узыншагъэм теухуауэ. Мыдрей нацпроекты для технологической направленности жыхуэтӏэм теухуауэ, технологие ӏуэхум теухуауэ абыикӏ тӏур хэлъщ. А тӏури зэпхар япэрауэ цӏыхум и узыншагъэр зы, цӏыхур нэхъыбэрэ узыншэу дунейм зэрытетыныр. А узыншагъэр уи зэманыр кӏуэхукӏэ уи акъылыр теху, уи акъылри тэмэму лажьэ, псори зэтехуу лажьэ зы. Етӏуанэрауэ, продовольственная безопасность жыхуиӏэри ар цӏыхум ишхым теухуауэ, зэрыбауэм теухуауэ ар сэбэп хъурэ, зэран хъурэ. Жери ар псори зэщӏиупщӏэжауэ а лъэныкъуиплӏымкӏэ къэралым къигъэлъэгъуащ. Мис мыбыкӏэ фылажьэмэ хъунущ, мыбыкӏэ фылажьэм дэри дывдэӏэпыкъуфынущ, ауэ флъэкӏыу щытмэ къэвгъэлъагъуэ зэрыхузэфӏэкӏыр, жери апхуэдэ ӏуэхугъуэ хъуащ иджыстуи. Къыздыщӏэбдзэнур цӏыхум фӏэфӏыра, цӏыхум тэмэм сэбэп хуэхъунуращи, шыгъупӏастэращи, дэ дызэӏэбэкӏыжмэ, щӏыр къызыхэкӏыр псори щӏыращи, абыхэм теухуауэ цӏыху лэжьэн уиӏэти, мис хъарзынэу дэ щӏым къыщыщӏэддзэри, щӏалэ хьэлэмэт щӏэныгъэ иӏэу Занилэ Амиран жытӏэри къедгъэблагъэри, ар мис сельскэ хозяйствэм теухуауэ щӏэныгъэ иӏэщ, лажьэти, абы щӏалэ зытхух къыздищтэри, ар зэгъусэ хъури, щӏалэгъуалэхэри мыбы дыщыдэлэжьэфынщ, жари тӏэкӏу хэӏуэ. Хэӏуа дымыхъумикӏ, лажьэу щӏэддзэри, мис иджы дыхэӏуа хъуащ. Дэ экспертизэ жыхуаӏэм ещхьу ди къэралым нэхъ абы теухуауэ тепсэлъыхьыфынур нэхъ къызыгурыӏуэнхэм нэдгъэсри, абы жаӏащ мыпхуэдэ лэжьыгъэ щӏым къыщыщӏэбдзэу адэкӏэ зэрыкӏуэтэнур абы теухуауэ лажьэ щыӏэкъым, мыр тэмэмщ, евгъэкӏуэкӏри, мы ӏуэхугъуэм теухуауэ фылажьэ, адэкӏэ вгъэкӏуатэ, феплъ, фхузэфӏэкӏынумэ, жаӏати, зэрытхузэфӏэкӏынур едгъэлъэгъуащ, диӏэр едгъэлъэгъуащ, щӏалэгъуалэ диӏэм я акъылыр здынэсар щытхэкӏэ, щагъэлъагъуэкӏэ абы къегъэлъагъуэ я къарури, абы я къарур къагъэлъагъуэри хъарзынэу дэ. къэралым мыр иухуэри, тэмэму мыпхуэдэу фхулэжьыну, фхузэфӏэгъэкӏыну, мис мыпхуэдэ мылъкуи фхуэдгъэкӏуэтэнщ, фылажьэ жари къытхуагъэкӏуэтауэ зэрихьэлӏащ псорикӏ. Мы ӏуэхугъуэр езыгъэжьар Занилэ Амиранщ, дэри дыдолажьэ. Дэ дызытелажьэр щӏыра. Щӏым и узыншагъэр, щӏым и тхъумэнура. Псори зытеухуэжар щӏыращ. Абы гъавэ къытекӏыр абы къэуат щӏэлъыныращ. Щӏым укӏэлъыплъын хуейщ, щӏым уелэжьын хуейщ. Щӏы къэбгъэсэрэпукъым, щӏым удэлэжьэн хуейуэращ зэрыщытыр. Итӏанэ абы гъавэ къытекӏыр къэуат щӏэлъынущ. Мы къэралыр зэрыкъутэжрэ цӏыхур институтхэм дэмылэжьэжу хъуащ, научный сотрудникхэм дэмылэжьэжу хъуащ, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу мэлажьэ. Къэкӏыгъэ къэс шхыныгъуэ гуэр къыхех щӏым. А шхыныгъуэр щӏым ебгъэзэжу щытын хуей. Ауэ а шхыныгъуэм щыщу иджысту халъхьэфыр шхыныгъуищ хъууращ, азот, фосфор, калий, а щыращ. Къэкӏыгъэр шхыныгъуэ пщыкӏух хуейщ, нэхъ мащӏэ дыдэу. Адрейхэр ирикъумэ. Аращи, гъавэ къытекӏым къэуат щӏэлъымэ. А къэуат щӏэмылъыр цӏыхум ишха нэужькӏэ ещхьыркъабзэу шхыныгъуэ ӏэпкълъэпкъыр зыхуейр игъуэткъым. Уи ныбэ из хуэдэу, ауэ уи ӏэпкълъэпкъыр иримыкъуауэ. Иджы цӏыхум аудизу есащ къэуат зыхэлъ удобрение жыхуаӏэ щӏым хыхьэн хуейуи, хыхьэн хуейщ, хэлъын хуейщ. Ауэ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым еплъыту щытмэ, цӏыхур псы хуэлӏэмэ, шхын къэуат ебгъэшкӏэ лыгъур, къару зыхэлъ ебгъэшкӏэ, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр арэзы хъунукъымэ. Абы ещхьэкъабзэу щӏым кӏуцӏалъхьэну хэтщ, щӏым зыхуэныкъуэ къагурымыӏуэу абы йолэжь. Щӏыр зыхуэныкъуэр гъащӏэ щекӏуэкӏыну, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъ дыдэм ещхьэкъабзэ, цӏыхум дисбактериоз иӏэу щытмэ, сыти егъэшх, зыщӏифынукъымэ, къыпкърыхьэнукъымэ. Мыри ара. Аращ мыбы нэхъ сэрэпу дэ дгъуэтари, щӏым щӏэмылажьэр и щхьэусыгъуэр къэдгъуэтащи, и щхьэусыгъуэу къэщӏэкӏар дисбиоз почвы фӏэтщауэ. Щӏым микроорганизмхэр тхьэмыщкӏэ зэрыхъуар, и къалэныр зэрамыгъэзащӏэмкӏэ. Ара. Аращи, мис а и щхьэусыгъуэр и ӏэмал къыхудогъуэт. Дэ къэдгупсысам ар щӏым хэсщ а микроорганизмхэр. Ар къыхэтхри, дгъэбагъуэри хэдгъэтӏысхьэжауэращ. Ди лэжьыгъэм дыхуиша абы. Иджы ар зэрытщӏыращ, къэкӏыгъэ щӏы догъэхьэзыр. Щӏы дгъэхьэзырам хэтсэн ипэкӏэ, зы тхьэмахуитӏ ипэкӏэ, а микроорганизмыр хущхъуэтекӏэмкӏэ тыдокӏэ щӏыми, ар щӏым хыдогъэзэрыхьыж. Культивацэ жыхуэтӏэм хуэдэ поверхностная обработка дощӏ, абы иужькӏэ хыдосэ къэкӏыгъэ. Деплъу щӏэддза сыт щӏым теухуауэ ди ӏуэхур зэрыщытыр. Къэбэрдей-Балъкъэр абы теухуауэ гъэкӏуэтауэ хузэфӏэкӏ куэд иӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы ди къэралышхуэм сельский хозяйствэм къэплъыту щытмэ, зы гектарым къытрахым нэхъ дэ тӏукӏэ нэхъыбэ къыдыдох. Ауэ абы нэгъуэщӏ лъэныкъуи иӏэщ. Ауэдэу тӏукӏэ къыщыхэтхкӏэ, тӏукӏэ нэхъыбэ хыдолъхьэ, дэ средства защиты жыпӏэми нэгъуэщӏ къинэмыщӏым я щӏым хыдолъхьэри, иужькӏэ ар цӏыхум деж нэса иужькӏэ, цӏыхум и узыншагъэм дауэ хуэфащэ хъурэ, сэбэп хъурэ, хьэмэ зэран хъурэ, адэкӏэ дыкӏуатэмэ, сыту пӏэрэ абы къыдищӏэфыну, къытщыщӏыфыну? Модэ ӏуэху еплъыкӏэ щыӏэщ, щӏыр езэша, почвоутомление, деградация. Укӏэлъыплъым Къэбэрдейм щӏырат зэрыпсэу. Ауэ щӏыр мащӏэ цӏыкӏуу зыпыудащи, щхьэж нетӏэ зэрыжытӏам ещхьу, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу елэжьура. Абы ипкъкӏэ щӏыр тхьэмыщкӏэ хъуа. Иджы щӏыр дэ Къэбэрдей-Балъкъэрым псоми щӏым доплъ, хэлъам доплъ, хэтлъхьэнум доплъри халъхьэм уеплъмэ, зыщ дэ ди гугъэр. Ауэ итӏанэ дыкӏэлъыплъыжу щӏыдодзэри, абы хэмылъын куэди хыдолъхьэ. Къамыгъэлъэгъуауэ нэгъуэщӏу, къинэмыщӏу, сыт щхьэ жыпӏэмэ, ар къыдэзыщэ нэгъуэщӏым абы и ӏуэхугъуэр зыщ, дэ ди ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏщ. Япэм щыгъуэ зы зэман щыӏащ, мис илъэс тӏощӏрэ пщӏыкӏэ узэӏэбэкӏыжым, щэрыкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжым. Мес, нартыхуу къытрахыу щытар, гуэдзу къытрахыу щытар, нэгъуэщӏу къытрахар щыплӏытхукӏэ нэхъ мащӏэт. Арати, а зэманым мыӏэрысэ жыпӏэми абы щыгъуэ къытрахыр нэхъ мащӏэти, а зэманым шхыныр цӏыхум ирикъутэкъыми, псори а лъэныкъуэмкӏэ екъурэ кӏуатэурэ куэд къытетх хъуащи, иджы къэдгъэзэжри доплъ, куэд щыхъуа щхьэкӏэ, а куэдым сыту пӏэрэ дэ фӏыуэ къытхуихьынур, хьэмэ ӏейуэ къытхуихьар жыдори, мис абы нэхъ кууэ дыхэгъуазэ хъуауэ аращ дэ си ӏуэху зетхуэри. Иджы ди къару зэхэтлъхьэу пэжу а щӏыхьэр ипкъ игъэувэжын хуейщ. Ар къэрал унафэщӏхэми къагурыӏуэн хуейщ, министерствэм къагурыӏуэн хуейщ. А технологиер къэдмыгъэсэбэпмэ, ди щхьэм гъавэ къытемыкӏыжу хъуну. Абы дыхуокӏуэ. Щӏым уелэжьыну мыхьэнэ имыӏэу хъунущ. А щӏы жысӏэр къытекӏыр мащӏэнущ, къилэжьыжынукъымэ. Севооборот зэрыщымыӏэр егъэлеяуэ мис модэ щыхуабэм дей лей бвэр, явэр, химие къызэрагъэсэбэпри, сытри псори и щхьэусыгъуэщ абы къапщтэу щытмэ. Куэд и щхьэусыгъуэщ, дунейм зэрызихъуэжари и щхьэусыгъуэ, уэшх мащӏэ зэрыхъуари и щхьэусыгъуэ, псы игъуэтыр. Псори зэхэлъщ ар. Ауэ сыт имыщхьэусыгъуами, а пшэр зэрыхъуну къызэрыдгъуэтар Тхьэм и шыкурщ. Дызэлэжьыну дощӏэ. Иджы гу лъыттащи, а и пшэрагъыр узыншагъэ, щӏым и узыншагъэ абыкӏэ къызэрытӏэтыжыр сыт иращӏэми нэхъ къолыр. Аращи, щӏым и узыншагъэ къэпӏэтыжа иужькӏэ, а уасэшхуэ зиӏэ къэкӏыгъэр, къэкӏыгъэм узэрелэжьыр и къритыжыр покӏуэж. Цӏыхур и лэжьыгъэмрэ и гугъэмрэ хэмыкӏуадэу мэхъу. Ара зэрыщытыр. Дэ дызэлэжьыр дэ дыкӏэлъыплъащ къэкӏыгъэ куэдым, пхъэщхьэмыщхьэми деплъащ, хадэхэкӏхэм, губгъуэ къэкӏыгъэхэми деплъащ. Псоми и къэуатыр докӏуей. Нартыхум дыкӏэлъоплъ, хьэм дыкӏэлъоплъ, горохым, соем, сэхураным, мис абыхэм дыкӏэлъоплъ. Абы нэмыщӏакӏи хадэхэкӏ хуэдэ помидор нащэ, клубникэ, мыӏэрысэ, кхъужь. Ещхькъабзэу ӏэфӏ къыщӏохьэж. Цӏыхум жаӏэ, япэрей шхыныгъуэ щыӏэжкъым, япэрей шхыныгъуэм ещхькъабзэ мэхъуж, мис къэуат хэлъыжу. Ар псори зи лэжьыгъэжыр щӏым хэс нэм имылъагъу а псэущхьэ цӏыкӏухьэра, микроорганизм жыхуэтӏэра. Къэкӏыгъэм дэпсэууэ, щӏым пшэрагъ хэлъыр имыгъэкӏуэду, тыншу къыӏэригъэхьуращ. Псори удзым щхьэкӏи, хьэпӏацӏэм щхьэкӏи мы дунейр зэтеухуауэ щытщ. Дэ тӏэкӏу емыгупсауэ делэжьура. Удзми къебгъэлыфынущ, хьэпӏацӏэми къебгъэлыфынущ, технологиер щыӏэщ. Химие хэмытуи? Химие лъэпкъ хэмыту. Дуней псом иджысту йолэжь абы. Органическое земледелие жыхуиӏэра. А технологиеми дэ долэжь. Занилэ Амиран япэ иту псори къыпхуэгъэкӏыну, уелэжьын хуейуэра. Гербицид жыпӏэми, инсектицид жыпӏэри химическэ препаратхьэра щхьэхынэ ӏэщӏагъэ зыгъэнэ. Агротехнологие. Абыхэмкӏэ уолэжь, и зэманым псори бощӏэ, псори мэхъу. Ауэдэу дызэрылажьэр. Ауэдэу къэдгъэкӏащ. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ къэбгъэкӏыну тӏэкӏу нэхъ гугъущ, тӏэкӏу зэман нэхъыбэ ихьынущ, тӏэкӏу нэхъ гулъытэ уиӏэн хуейщ, укӏэлъыплъын хуейщ, акъылкӏэ уегупсысын хуейщ. Ара хэлъыр. Ауэ абы кърикӏуэныр къыбгурыӏуэу щытын хуей. А уэ къэбгъэкӏ гъавэм и ӏэфӏагъыр, и къэуатыр, ар зышхыжыну цӏыхум зихъуэжын хуей уи акъылым тӏэкӏу къыбгурыӏуэну ар зиӏысыр. Абы хуей, ар зэзыгъэщӏэну хуей дэтхэнэ зыми абыкӏэ дыдэгуэшэфынущ, жывоӏэ. Дэ дыдэгуэшэфынущ. Иджы лэжьыгъэ тщӏащ жытӏэу, щӏыпӏэ тетлъхьэжу сабэ тедмыгъэтӏысхьэу, ауэдэу дыкъэмынэу, цӏыхум сэбэп зэрыхуэхъунум долэжь. Цӏыхур сэбэп зэрыхуэхъунуращи, цӏыхум ерыскъыкӏэра. Щӏым щыщӏэдзауэ щӏы гъэпшэрыным, къэкӏыгъэм и къэуат зэрыдгъэбэгъуэнум, къэкӏыгъэм къыпыкӏам ерыскъыр хьэзыр цӏыхум яшхыну зэрытщӏынур. Абы щынэмыщӏа а ерыскъыр цӏыхум тыншу зэрыӏэрыхьэнур. Ящэхуфыну, ящэхур егъэлеяуи лъапӏи мыхъуу, узыншагъэ зэрыпэкӏуэри ящӏэу. Занилэ Амиран зы хозяйствэ органическэ иухуэри, ар игъэлэжьащ хъарзынэу, абы дытелэжьащ зэгъусэуи инсектицид хьэпӏацӏэми химическэ зыри хэдмылъхьэу къэдгъэкӏащ гъавэ нэхъ бэву адрей традиционнэм нэхърэ. 97-й год лъандэрэ къэзухащи, Сэ слъэгъуакъым ауэдэ гуэдз щхьэмыж гуэдзым ищӏу абы дэ диӏам хуэдэ абдей. Гуэдз ягъэкӏар адэкӏэ къызэрагъэсэбэпар иджы. Псори зытеухуэжар цӏыхурат. Ауэ абы и деж унэсын ипэ къихуэу, лабораторэхэм гъэунэхупӏэу къагъэсэбэп хабзэ псэущхьэхэм деж къыщрагъэжьащ. Гу лъытапхъэщ. Къэхутэныгъэ ирагъэкӏуэкӏам зы дзыгъуи дэкӏуэдакъым. Дзыгъуэхэм деплъащ, дзыгъуэхэм сэбэп хуэхъурэ жытӏэри доплъри, доплъри, дзыгъуэм ишхыр нэхъ мащӏэ мэхъу, ауэ нэхъ мыцӏыу мэхъу, нэхъ дахэ мэхъу, сэ нэхъ зыкъегъэлъагъуэри, абы нтӏэ и фэм къегъэлъагъуэри, абы иужькӏэ цӏыхухэм дежкӏэ дынэсащ. Хъарзынэу щӏакхъуэгъажьэхэр, нэгъуэщӏхэм, къинэмыщӏхэм абыхэми къащтэри, сытми зэпыщӏауэ дыкӏуэращ. Дзыгъуэм ирагъэшха гуэдзыр зэгъ зэрыщыхъуар и теплъэ къудейм къыщымынэу илъми къигъэлъэгъуащ. Ауэ щыхъукӏэ, иджы цӏыхухэм я деж уӏэбэ хъунут. Абы папщӏи ӏуэхум къыхэшэн хуей хъуащ ягъэкӏыу яхьэжа гуэдзыр щӏакхъуэ зыщӏынухэр, ар зышхынухэр, ар зышххэм кӏэлъыплъыну медицинэм и лэжьакӏуэхэр. Къэхутэныгъэ ирагъэкӏуэкӏам ипкъ иткӏэ гуэдзыр хьэжыгъэ щӏыжауэ щӏэх-щӏэхыурэ нагъэсащ Нарткъалэ дэт щӏакхъуэ гъэжьапӏэхэм языхэзым. Хьэжыгъэ къытхуашэм нэмыщӏа хьэжыгъэ щӏакхъуэ тщӏыным теухуауэ, бжыгъэкӏэ бжауэ шыгъу, шыгъу тӏэкӏу къыдолъхьэ, дрожж тӏэкӏу къыдолъхьэж. Дрожж жыхуэсӏэр хъумбылей, урысыбзэкӏэ хмель, хмелевой дрожж жыхуиӏэращи, ари хущхъуэм щыщщ. Ахэра хэтлъхьэр зыри микроб зыхэлъ, бактерие зыгуэрт жыхуаӏэм хуэдэ зыри хэтлъхьэкъым. Щӏакхъуэр фӏы дыдэ, щӏакхъуэ ӏэфӏ дыдэ. Икъукӏэ хьэжыгъэфӏщ. Аслъэн, уэ езыр уеплъа мы щӏакхъуэм? Пшхыуэ уеплъа? Сэ сымышхауэ, сэ семыплъауэ мыбы зыри щӏэкӏын хуейкъым. Дауэ щымыту щытми, сэри сошх, сэри соплъ. Щӏакхъуэр дэгъуэщ. Щӏакхъуэ пшха иужькӏэ, шэджагъуэ хъуху умышхыуи пхуэшэчу мэхъу. Сэ сщӏэрэ, уигу къэкӏыжмэ итӏанэ ушхэнкӏи мэхъу. Мис ауэдэу а зэрыщытыр а щӏакхъуэр. Къэуат щӏэлъщ. Нтӏэ, нтӏэ. Япэм щыгъуэ къэуат щӏэлъу хьэлу ящӏу щыта, мыдрей хьэпӏамэ жыпӏэми сытми псори зэгъусэу яшхыу щытахэр. Мис ауэдэу къэуат щӏэлъу мис ауэдэу щытщ щӏакхъуэр. Фӏы дыдэу уозэгъ. Сэ зэмызэгъын цӏыху щыӏэу сщӏэкъым. Мыдрей щӏакхъуэ хужьыр цӏыхум емызэгъыу жаӏэ. Сэ сщӏэрэ диабет зиӏэм, фӏыцӏэ къэзылъыхъуэм сытхэми щӏакхъуэ бэлыхь. Мыуэдэ хьэжыгъэ сиӏарэт жыпӏэрэ-тӏэ иджы уэ, хьэмэ дауэ? Сиӏарэт жысӏэу щытми, Амиран упсэу щыӏэщ. Къапщтэу щытмэ, сэ жызоӏэм, мыуэдэ щӏакхъуэ дгъэжьарэт, мыуэдэ щӏакхъуэ диӏарэт, цӏыхум сэбэп дыхуэхъуарэт жытӏэу ауэдэу дегупсысуам. Проектым зиубгъурэ заказ къащӏу щытмэ цӏыхухэм, цӏыхухэр хуей хъууэ щытмэ, мыращ дызыхуейр жаӏэу щытмэ, сытым деж сэбэп дыхъуну дэ? Сытым дежи? Щӏакхъуэ ягъэжьар зышхыну арэзы хъуа цӏыху хыщӏым мазэкӏэ хуашащ. Щӏакхъуэр зратахэм зэрелъэӏуар зыщ, махуэм тӏо фӏэкӏ ямышхыну. Нэмыщӏ зыри паубыдакъым, мори мыри фымышх жаӏэу. Зышхахэм гу зэрылъатамкӏэ, щӏакхъуэр гурыхьщ, гурыхьым къыщымынэу фи нэкӏэ фолъагъу ятхахэр. Ятхам къыдэкӏуэу щӏакхъуэр зэгъ зэращыхъуар лъым къызэрыхэщыр къапщытэжати, дохутырхэм къагъэнэӏуар гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Занилов Амиран медикхэм къыдэпсэлъа, ярэби, медицинэм Девгъэплъ ди щӏакхъуэ дэ щӏакхъуэ хьэлэмэт гуэр дощӏ иджысту жери, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым зэрезэгъ, цӏыхум и зыхэлъыкӏэр зэрызихъуэж, и узыншагъэм зэрызихъуэж къэдвгъащӏэ жери къыдэлъэӏуа. Ар дэрикӏ тфӏэгъэщӏэгъуэн хъури, дыхыхьа мы къэхутэныгъэм. Дыщӏегъуэжаӏым, Зы гъэщӏэгъуэн гуэрхэри къэтлъэгъуа, зы мазэкӏэ деплъа, цӏыху зыбжыгъэ хэтащ абы. А щӏакхъуэр махуэм тӏо яшха, итӏанэ сыт абы а щӏакхъуэм къигъэлъэгъуар зы мазэ дэкӏри. Зы мазэ дэкӏа нэужь, я хьэлъагъэр нэхъ мащӏэ хъуа, хэщӏа, нэхъ гупсэхуу хъуа, нэхъ сабыру, нэхъ мыгузавэу хъуа. Ар къызэрытхутари тхылъымпӏэм тедзауэ опросник жыдоӏэ дэ. Мис а опросникым итщ, упщӏэ зы бжыгъэ итщ абы. Мис ахэр етта, ар ятха, япэщӏыкӏэ ятха, итӏанэ а щӏакхъуэ яшха нэужь, зы мазэ дэкӏри, иджыри зэ ятхри, мис абы къигъэлъэгъуа ауэдэу зэрыхъуар ар. Абы къыщынэмыщӏа лъы хэтша, тӏо хэтша, япэщӏыкӏэ щӏакхъуэ ямышх щӏыкӏэ хэтша, Етӏуанэу зы мазэ яшх, яшха нэужь, а мазэ зэрыдэкӏыу иджыри зэ хэтша лъыр. А лъым дыщӏеплъари холестерин, липидограммэ жыдоӏэ дэ. Мис а холестерин и лӏэужьыгъуэхэр къэтщӏауэ деплъаурат. Итӏанэ абы къыщынэмыщӏа провоспалительные факторы абыхэм деплъа, ар воспалением пыщӏа белокхэм деплъат. Абы къыщынэмыщӏа Щӏакхъуэ ямышх щӏыкӏэ, и зы мазэ дэкӏа нэужь, анализатор состава тела жари, ауэдэ диӏа дэ зы ӏэмэпсымэ. А анализаторым уи ӏэпкълъэпкъыр зэрызэхэлъыр къегъэлъагъуэ. Щэ дапщэ пхэлъми, лы дапщэ пхэлъми, къупщхьэ, адрей ӏыхьэ, уи ӏэпкълъэпкъым и ӏыхьэхэр мо зыгуэхуауэ, зыгуэхауэ хъарзынэу къуегъэлъагъу а ӏэмэпсымэм. Мис абыи тӏо едгъэплъа абы хэтахэр. Щэр нэхъ мащӏэ хъуа. Щӏакхъуэ яшха нэужь, и нэхъыбэм нэхъ мащӏэ хъуа я пшэрагъыр, я хьэлъагъыр. Щӏакхъуэр зышхахэм къазэрыщыхъуа теухуауэ ятхахэр къызэщӏэпкъуэжмэ, къызэрагъэлъэгъуащи, хьэжыгъэ къызыхащӏыкӏар щабабзэу зэтеудауэ зэрыщымытыр плъагъу мыхъуу щыпшхкӏи къыбощӏэ. Нэхъ пасэу ящӏу щыта щӏакхъуэм нэхъ ещхьщ, нобэ дызэсэжауэ тшхыхэм къыщхьэщыкӏыу. Къыщынэмыщӏауэ и мэр хуабжьу мэ дахэ иӏэщ. А гуэдзым къыхэкӏахэр фӏыуэ мыхьэжауэ, мис а цельнозерновой жыхуэтӏэр, абы витамин куэд къыхонэ ауэдэ щӏакхъуэм. Иджы ауэдэ щӏакхъуэр пшхын хуейщ, цӏыхум ишхын хуейщ. Ауэ иджысту ящэ щӏакхъуэр и нэхъыбэм къэуат щӏэмылъу, мис а витаминхэр хэмылъу, дрожжэкӏэ къэгъэкӏауэ, ахэр зэран мэхъу, цӏыхум и узыншагъэм зэран хуохъу. Итӏанэ шыгъу. Щӏакхъуэм фӏыуэ шыгъу халъхьэ, а шыгъури зэран хуохъу цӏыхум. Щӏакхъуэ сэбэп хъунум шыгъур мащӏэщ, дрожж хэлъым, мис а витаминыр хэлъщ, аминокислот жыдоӏэ, ари хэлъщ. Мы ди щӏакхъуэми аминокислот ӏэджэ хэтлъхьат дэ. А аминокислотым ипкъ иткӏэ Псалъэм щхьа, серотонин ауэдэ гормон щыӏэщ. Гормон гуфӏэгъуэм теухуауэ, нэхъ нэжэгужэ уищӏу, нэхъ уигу зэӏуха уищӏу, гукъыдэжыр къиӏэтыну, нтӏэ, мис а серотониным абы ар къызытехъукӏыр тирамин, аминокислота тирамин. Мис а тираминри хэлъщ а щӏакхъуэм. Иджы ар гъэщӏэгъуэныра? А гуэдз къатщтэнщи, а шхыныгъуэкӏэ ирикъуа гъавэр зышхыж цӏыху ирехъу, былым ирехъу, джэдкъаз ирехъу, ещхьыркъабзэу и узыншагъэри и ӏэпкълъэпкъри а шхыныгъуэхэмкӏэ ирикъуауэ щытыну. Джэдкъаз пшхыжрами, былымри арауэ щытми, а лы пшхыуэ щытми, Абы псори уи ӏэпкълъэпкъыр зрикъур хэлъынущ уже. Ауэдизу щӏэшхэр ара цӏыхур. Ӏэпкълъэпкъыр ирикъуми, куэду ешх, ешх, ар щэ мэхъу, сэ сщӏэрэ. Цӏыхум нтӏэ нэхъ мэбатэ, къытохьэлъэ, и узыншагъэр мэкъутэ, ара зэрыщытыр. Зи гугъу тщӏа ӏуэхугъуэ псор зэпэщ хъуным, джыным, елэжьыным, гъэунэхуным илъэсищ ихьащ. Апхуэдизыр зэрызэфӏагъэкӏауи гъунэ иралъауэ аркъудейщ. Апхуэдэщ щӏэныгъэр зи лъабжьэ сыт хуэдэ зы ӏуэхугъуэм и кӏуэкӏэри. Зэхэшэр шэбэщ, жиӏатэкъэ адыгэм, ӏэщӏагъэ зэпэщхьэхуэхэм ирилажьэ цӏыхухэм я щӏэныгъи я зэфӏэкӏи зэдагъэлэжьэфмэ, къэхъуфынур фолъагъу. Мы ӏуэхум цӏыху куэд хэтщ, епхащ. Дэри ди унафэщӏхэм мыдкӏэ Кабардино-Балкарский научный центрым и унафэщӏ Нэгъуей Залымхъан, абы и къуэдзэ Шуганов Владимир Миронович, мыдкӏэ ди къудамэ къэтщтэнщи, сельхозинститутым и унафэщӏ Щоджэмыхь Мухьэмэд жыхуэсӏэр. Псоми къыдаӏыгъыр, ди лэжьыгъэр ялъагъур Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и ректор Алтудов Юрий Камбулатович. Псалъэ гуапэ жесӏэну сыхуей, Амиран Занилов зэфӏэкӏ къритащ, лабораторие хуиухуащ. Цӏыхум машинэ зэпкърихын щхьа ӏэдэ хуейщ. Дэ ӏэдэ диӏэтэкъыми, ӏэдэ къыдитащ, Алыхьым и узыншагъэ ин ищӏ. Ар къытӏэрыхьэри, мы ӏуэхур и кӏэм нэсу зэпкърытхыфу дыхъуащ. Дэ дылэжьэнущ, дезэшынукъымэ, тфӏэфӏейщ, ар гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Къэпхутэн къудейм наукэ жыпӏэми, технологие жыпӏэми, ар гугъущ жари, абы дыфӏэкӏа. Абы щылажьэхэм ущеплъкӏэ, я нэм ущеплъкӏэ къызэропсалъэр, я гум зэрыдыхьар уи фӏэщ мэхъури, мыхэр къэувыӏэнукъым жыбоӏэ. Мис бизнесым щыщри, ди къэралыгъуэм я нэхъыжьхэми, нэгъуэщӏми, псоми зэхуэсурэ абы дытопсэлъыхь. Мыр дауэ нэхъ псынщӏэу дгъэкӏуэтэн, мыр дауэ хэт дэ тхуэщӏэнур сыт, абы фэ фхуэщӏэнур сыт, сыт жыпӏэр псори дызэчэнджэщурэ абы нэхъ сэбэп дыхъун хуэдэу дыкӏуатэуращ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, зэман дызыхуэкӏуам къигъэлъагъуэращи, дэ къэтхута щӏэныгъэм теухуауэ, дэ къэтхута технологие, дэ къэтхута ӏуэхугъуэ ди щхьэ ӏуэху зетхуэфу зедгъэсэжуращи, ди щхьэ ӏуэху тхузехуэну къытщохъу псори зэхэту лажьэмэ. Си гугъэмкӏэ, псори тхузэфӏэкӏынукъым. Псорикӏ гъуэгур гъуэгур адэкӏэ-мыкӏэ макӏуэ здэщӏыпӏэ дежи укъэувыӏэн хуей хъуну хъунщ, ауэ ауэдэ кӏуэцӏрыкӏыпӏэ зиӏэ нэхъ ди фӏэщ хъухэм щыщ мы ӏуэхугъуэри, си гугъэмкӏэ, тэмэму мы илъэсым, мы илъэс кӏуэм дыздынэсыфыр къэтлъагъунущ. Дыкъэувыӏэну си гугъэкъым. Дыкъэувыӏэн хуейкъым. Амиран, ӏуэху фублам и кӏэм фынэса, и кӏэм фиплъа, Тхьэм жиӏэу щытмэ, зыгуэрым фыхуэкӏуауи къыщӏэкӏынщ. Дэнэ нэса фи ӏуэхур? Ди лэжьыгъэр цӏыхум и ерыскъыр нэхъыфӏ зэрытщӏынуращи, Тхьэм и шыкуркӏэ абы дынэблэгъа. Цӏыхум деж дгъэунэхуащ, цӏыхур арэзыуэ къэнащ, мы ӏуэху къедгъэжьар фӏагъ зэрыпылъри тлъэгъуащ. Иджы ди ӏуэхуращи, бизнесым хэт цӏыхухэм зи. Производствэм кӏуэнущ. Производствэм кӏуэнущ. Нтӏэ, производствэм кӏуэнущи, абы елэжьын цӏыхуи къыкъуэкӏащ. Химыгъэпшахъуэу мы технологиекӏэ тщӏа къэкӏыгъэ къэдгъэкӏар абы тету къигъэкӏыу, ар зрихьэу, зыри химыгъэпшахъуэу къабзэу лэжьэн цӏыхуи къыкъуэкӏа. Езым и гукъыдэжкӏэ. Езым и гукъыдэжкӏэ. Нтӏэ, цӏыхур ирихьэлӏэ хъуа унагъуэкӏэ, къагурыӏуэу хъуа. Щӏэх-щӏэхыурэ цӏыхур зогупсыж мы тшхым зэран къикӏыу пӏэрэ? Жарикӏи, абы егупсыс нэхъыбэ хъуа. Абы егупсыс нэхъыбэ щыхъуакӏэ, зрагъащӏэ сытым пыщӏа жарикӏи. Ай, атӏэ, зи гугъу пщӏым къевгъэжьа ӏуэхур и кӏэм нэвгъэса, и кӏэм щынэвгъэсакӏэ, фызыхуейм фи ӏэр щытехуакӏэ, ӏуэхур фоутӏыпщыж, иджы нэмыщӏ ӏуэху зефхуэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, ары. Тхьэм жиӏэу щытым, пытщэн ди гугъэщ. Мыбы иджыри къыпыпщэ хъунущ. Мыбы къыпытщэн ди гугъэщ. Нтӏэ, зы щӏакхъуэ закъуэкӏэ цӏыхур шхэӏым-тӏэ. Иджы нэхъ убгъуауэ дыкӏуэн ди гугъэ. Иджы хадэхэкӏхэми фыкӏуэнущ, иджы пхъэщхьэмыщхьэхэми фыӏэбэнущ. Лыми дынэсын ди гугъэ Тхьэм жиӏэу щытмэ. Лым унэсым гъэшхэкӏми унэсагъэххэщ. Аращ, нтӏэ. Аращи, цӏыхум и ӏэнэм и ишхым и ныкъуэр нэхъ мащӏэ мыхъуу, мис мыуэду гъэкӏауэ, сэбэпынагъэ пылъу. Къэуат щӏэлъу. Къэуат щӏэлъу. Къэуат дыди, къэуат закъуэу жысӏэнкъым, а къэуатым нэмыщӏ абы хэлъ цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым хуэныкъуэхэр хэлъу, хущхъуэ лей къимылъыхъуэжу, шхэхункӏэ и ӏэпкълъэпкъым къыпкърыхьэу, къыпкърыхьэн хуейуэ, мис ауэдэу нэхъ цӏыхум и нэхъ нэхъ гукъыдэж иӏэ мэхъу, и къару нэхъ къару иӏэ мэхъу. Зи гугъу тщӏа щӏакхъуэр мыуэдиз зэманкӏэ зи ужь фитар ди тыкуэнхэм къыщӏэхутэну дяпэкӏэ дыщыгугъми хъунущ. Хъунущ, хуэм-хуэмурэ абы зэрызиужьынур ӏуэхури. Тыкуэнитӏ-щы нэхъыбэ къытхухэхынукъым мы гъэм. Ар щӏыжысӏэр цӏыхур нэхъ яцӏыхуу, езы тыкуэн здэкӏуэнур ящӏэу. А ӏуэхум нэхъ зиубгъуэ хъуа иужькӏэ Нэхъ тыкуэнхэри нэхъыбэ хъуну дыщогугъур. Махуэ Тхьэм ищӏ фи ӏуэхур, Амиран. Тхьэм фригъэхъулӏэ. Упсэу.